Vere dignum et iustum est tecum et salutare, te quidem, Domine, omni tempore confiteri, sed in hoc potissimum gloriosius praedicare, cum Pascha nostrum immolatus est Christus. Ipse enim verus est agnus, qui abstulit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit, et vitam resurgendo reparavit. Qua propter profusis paschalibus gaudiis, totus in orbe terrarum mundus exultat. Sed et superne virtutes atque angelicae potestates hymnum gloriae tuae concinnunt sine fine dicentes.